La muse de Jack Cardwell arrive. Robe blanche, débraillée, mégot de cigarette à la bouche. Jack Cardwell, t'es qui, toi? La muse, je suis ta muse. Jack Cardwell, t'as une drôle de dégaine pour être une muse. La muse, bah ouais, c'est comme ça. Jack Cardwell, tu veux boire un coup? La muse, c'est pas de refus. Jack Cardwell lui tend une bouteille, la muse la prend et boit au goulot. Jack Cardwell, je suis ton seul client? La muse, ouais, t'es le seul. Jack Cardwell, et sur quels critères tu te bases pour m'inspirer ou non? La muse, le principal critère est le fait de ce que tu veux faire de ta vie. Tout jugement de valeur morale étant exclu. Jack Cardwell, or je peux tuer un homme, ça n'a aucune importance. La muse, t'en as déjà eu envie? Jack Cardwell, oui, mais je dois dire qu'avant de passer à l'acte, quel genre d'homme as-tu voulu tuer? Jack Cardwell, un ami à moi. Dans ma jeunesse, il était un exemple pour moi. Et puis, il a sombré dans l'alcool. Je l'ai vu un jour en train de faire la manche. Je suis passé devant lui, j'ai fait semblant de ne pas le reconnaître. Puis une fois dans ma voiture, j'ai eu la rage. Je voulais lui cogner dessus jusqu'à ce qu'il crève. Dans l'état d'ébriété qu'il était, c'était facile. La muse. Qu'est-ce qui t'a empêché de le faire? Jack Cardwell, la peur d'être accusé de meurtre, et malgré tout, je ne voulais pas le faire souffrir. La muse. Sa mort t'aurait servi à quoi? Jack Cardwell, une fois mort, il m'aurait foutu la paix. C'est très égoïste de dire cela. La muse. Cela te traumatisait psychologiquement? Jack Cardwell, quand j'étais jeune, j'enviais cet homme. Quelque part, sa mort m'aurait libéré du sentiment de jalousie que j'avais envers lui. La muse. D'autres choses en lui te perturbaient? Jack Cardwell, c'est très simple. Il n'arrêtait pas de sonner à ma porte à 3 heures du matin. C'est le genre de gars qu'on dépanne 2 fois, 3 fois, 4 fois, et à la longue on en a marre et on le jette comme un sac poubelle. La muse. Et cet homme, qu'est-il devenu? Jack Cardwell, je ne sais pas. Je l'ai complètement perdu de vue. Peut-être est-il mort dans un asile? La muse. Et quelle conclusion tires-tu de cette histoire? Jack Cardwell, c'est triste à dire. Les morts se sont succédés dans ma vie et j'ai toujours réussi à me faire une raison de leur trépas. Pour mon père, la raison c'était qu'il ne s'inquiéterait plus de moi une fois mort. Pour d'autres, l'héritage, et pour un ami d'enfance, c'était la jalousie qui me faisait désirer sa mort. La muse en déclamant. Rien n'empêche au faste de devenir néfaste. Après un jeu de duperie avec un nom de tricherie, j'ai fini mon sacerdoce et je retourne au cosmos. L'amour de millions de mères sauvera-t-il l'univers? À travers mon agonie, je sens bien que c'est fini. Je meurs sur le trottoir d'une galaxie dépotoir. Des étoiles par centaines naîtront de ma déveine et seront toujours soumises à l'évolution exquise. Jack Cardwell. L'esprit de vacuité s'empare de mes facultés. Devenant taciturne dans mon errance nocturne, je préfère me pendre plutôt que de dépendre de mes instincts destructeurs qui provoquent ma stupeur. Plus de miséricorde, je me saisis d'une corde et je l'accroche fermement à la voûte du firmament. Et c'est la mandragore qui représentera ma mort. La muse. À l'opposé de la mort, il y a le désir. Jack Cardwell. J'ai vu Eros, le dieu de l'érotisme. La muse. J'ai placé des femmes sur ta route pour t'inspirer. Jack Cardwell. Morne béatitude d'instant d'incertitude, sombre reine des Carpates, tu marches à 4 pattes, nu dans la grande salle au désordre fatal. Le vice est en toi, il se saisit de moi et fait s'ériger ma tour, tu t'en empares sans détour de ton orifice buccal. Seul témoin bancal, le tout et le rien. L'esprit épicurien s'agite en mon corps à l'envers du décor. Une décharge fatidique sur fond mélodique, j'atteins la démence, tu avales la semence. La muse. M'accordant ta confiance, bannissant la méfiance, plus rien ne s'oppose à ce que mes mains se posent sur ton corps de rêve, il se peut que j'en crève. Ta mince silhouette en mes yeux se reflète, ton parfum dans l'air ne fait plus de mystère. Cette nuit, dans mes draps, tu m'appartiendras. L'effet du gingembre soulève mon membre, doucement je l'introduis dans ton plus pur conduit. Maintenant, sans contrainte, je mène cette étreinte, rythmée par tes petits cris déchirant l'âme de la nuit. Tes ongles me lacèrent, ton audace me sidère, tes morsures dans le bras me redonnent le la de notre corps à corps joué du même accord.
Tu as les yeux fermés, le visage éclairé. Jack Cardwells. Oubliant d'être prude, les filles se dénudent. Dans les vapeurs d'alcool, mon esprit décolle. Je deviens envoûté d'une musique éthérée. Une brune calipige devant moi se fige. Une blonde plantureuse, belle, merveilleuse, se mêle à nous. Je tombe à genoux. De plus en plus salaces, les nymphes m'enlacent. Elles sont les prêtresses des tendres caresses, des baisers fougueux, des mots audacieux, incitant doucement à l'accouplement. Dans un de leurs gîtes, ma langue s'agite, faisant s'élever une lascivité qui nous mène à l'orgasme suprême. La muse. Bon, la mort, les femmes, la vie. J'ai passé en revue tous les sujets d'aspiration. Je m'en vais. Jack Cardwells et sa muse sortent de scène et se passent la bouteille de whisky tour à tour en buvant au goulot.